Dia ambil semuanya, semua bunga. Ini untuk batuk anak. Setelah ini kita cuci bersih ya. Terus setelah itu kita kukus. Ini dia nih waktunya kita kukus. Sudah kita rebus ya. Ini pakai air 200 ml sama gula batu. Tuh. Direbus sampai mendidih 30 menit dari mendidihnya, nanti dimatikan. Nah, ini dia sudah 30 menit. Kita matiin dulu. Wow. Ini dia. Kita tunggu sampai dingin dulu ya. Setelah dingin, kita saring ya. Kita tekan-tekan. Biar tinggal ampasnya aja. Ini dia. Wow. Jadinya 1 gelas. Nih. Banyak. Nah, ini yang buat minuman. Mau dibuat minuman untuk anak saya yang batuk ya. Oh ya, ada tambahan lagi untuk ngerebusnya pakai beling. Tidak boleh pakai plastik. Pakai beling atau sejenis aluminium. Oke. Selamat mencoba. Ini anak saya sudah 5 mingguan batuk. Semoga sembuh ya. Oke, teman-teman semua, selamat mencoba. Assalamualaikum.